Ахаль спорт лапамӗсенчен пуҫласа чаплӑ та пуян спорт керменӗсем таран. Раҫҫейӗн тата Чӑваш Енӗн физкультурӑпа спорт отраслӗ йӗркеленнӗренпе 90 ҫул ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта тӗлӗнмелле пысӑк ӳсӗмсем тунӑ. Чӑваш каччисемпе хӗрӗсем Раҫҫей тата тӗнче спорчӗн аталанӑвне сумлӑ тӳпе хывнӑ та хываҫҫӗ те. 1952 ҫултан ку таранччен Олимп вӑййисене пирӗн 37 чӑваш спортсменӗ хутшӑннӑ. Ардалион Игнатьев ҫӑмӑл атлет, Валерий Ярдыпа Ирина Калентьева велосипедистсем, Владимир Воронков йӗлтӗрҫӗ, Елена Николаева Олимпиада Иванова Владимир Андреев хӑвӑрт утакансем, Валентина Егорова тата Татьяна Петрова марафонкӑсем тӗнчипех палӑрнӑ. Паян та чи пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртусене хутшӑнакан чӑваш спортсменӗсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Раҫҫей Федерацийӗн спорт министерстви Чӑваш Республики спорт ӳсӗмсемпе иккӗмӗш вырӑнта тесе палӑртнӑ. Ҫӗнӗ спорткомплекссем ачасене пӗчӗкренех йышӑнни вӗсен сывлӑхне ҫирӗплетме тата пуласлӑхне сывӑ пурнӑҫ йӗркипе ҫыхӑнтарма май парать. Паянхи куна илсессӗн пирӗн кашни район центрӗнче, кашни тӗп хулара пирӗн Чӑваш Республикинче ҫӗнӗ спорт керменӗсем ӗҫлесе карӗҫ. Чӑнах та вӑл пирӗншӗн питӗ витӗмлӗ ҫитӗнӳ. Ҫак спорт керменӗсенче ачасем анчах мар пирӗн тӗрлӗ енлӗ ытти халӑх та хӑйӗн сывлӑхне йӗркелесе пыма пултарать. Унсӑр пуҫса каласа хӑварас килет, пирӗн спорт шкул шучӗ утмӑла яхӑн пулса карӗ Чӑваш Республикинче. Чӑнах та вӑл хӑш районсенче икӗ спорт шкул, хӑш районсенче виҫҫӗ те пур пирӗн. Хулара пирӗн вуннӑ ытла, Шупашкар хулинче вуннӑ ытла спорт шкулӗ, муниципаллӑ шкулсем анчах пулса карӗҫ. Кашни виҫҫӗмӗш ҫын пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакан кашни виҫҫӗмӗш ҫын спортпа туслӑ. Чӑнах та вӑл питӗ пысӑк витӗмлӗ ҫитӗнӳ. Раҫҫей шайӗнче илес пулсассӑн пирӗн 20 процента яхӑн спортпа туслӑ халӑх пурӑнать пулсассӑн пирӗн Чӑваш Республикинче 30 процентран уже иртсе карӗ тесе каласа хӑварас килет. Республика Пуҫлӑхӗ физкультурниксемпе спорт ӗҫченӗсене професси уявӗпе ӑшшӑн саламларӗ. Ҫавӑн пекех муниципалитетсенчи вӗрентӳ учрежденисен ертӳҫисене ачасене спортпа туслаштарса тӗрӗс воспитани панӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗ. Эпир хамӑр чемпионсемпе, спортсменсемпе тивӗҫлипе мухтанатпӑр, терӗ Михаил Игнатьев. Уявра спорт аталанӑвӗн хастарӗсемпе ветеранӗсем патшалӑх тата ведомство наградисене те илме тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.